Jangx taux zinh ndaangc yie nyei loz-maengc, maaic maaiz yietc hnoi njien-youh, zuqc zuiz gunv jienv loz-maengc. Hnoi-hnoi kungx maaih youh nzauh buangh hnyouv, nzauh ndongc haaix maiv maaih dorngx kaux, weic laaix maiv oix goiv hnyouv. Za'gengh korv-lienh yie nyei loz-maengc, jiex daaih kungx hnamv zoux waaic, yaac maiv oix hnamv zoux loz. Ih hnoi bun yie haih duqv goiv hnyouv, nzuonx daaih lorz Njoux Ziouv Tin-Hungh, Ziouv zipv yie benx ninh naamh nyouz. Dor-ziec Tin-Hungh hnyouv za'gengh ndau, bun yie aengx maaih ziangh hoc duqv caux Njoux Ziouv juangc maengc. Ziouv maaih Hnoi mienh muoz-doic aac, yie liuz zanc se za'gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haih bun qangx mbuo aengx duqv daaih buangh doic yiem naaiv. Yaac laengz zingh mienh muoz-doic camv haih orqc koi meih mbuo nyei dienx taaih daaih jiu tong. Yaac tov laengz zingh mienh muoz-doic heuc daaih jiu tong orqc. Maaih dauh mienh muoz-doic haiz liuz yie gorngv naaiv nor, ziouc heuc daaih nor, orqc gorx ninh gorngv, O, korv-fiqv gau, haiz meih nyei qiex hnangv buatc jienv meih nyei hmien mv baac mv buatc nor orqc. Yie mv baac fih hnangv nyei korv-fiqv nyei, maiv haih buatc dauh dauh mienh muoz-doic nyei hmien nor orqc. Mv baac laengz zingh haih naaiv gorx meih heuc daaih nor, yie duqv haiz meih nyei qiex. Se gorngv mienh muoz-doic meih mbuo maiv heuc daaih orqc, meih mbuo kungx haiz nyei qiex hnangv naaiv orqc nor, se gorngv maaih qangx nor gunv heuc daaih oc. Orqc, mienh muoz-doic, a'jang naaiv diuh nzung mbuo haiz naaiv se loz-maengc, Meiv Guoqv mienh muoz-doic baaux daaih. Mbuo gorngv taux loz-maengc, mbuo jangx duqv nyei fai jiex daaih wuov norm leiz-baaix faam wuov orqc, fin-saeng duqv gorngv taux loz-maengc se maiv haih zoux haaix nyungc nor. Zeiz nyei orqc, loz-maengc se maiv haih maaih wuov laengz zingh nyei hnyouv nor orqc. Haih gorngv laengz zingh duqv nyei, longc nzuih baengx gorngv hnangv, mv baac maiv haih benx dauh dongh wuov laengz zingh nyei mienh fai laengz zingh nyei maengc. Naaiv orqc, mienh muoz-doic mbuo duqv haiz fin-saeng gorx gorngv taux wuov laengz zingh nyei mienh se za'gengh nyei longx haic, za'gengh nyei maaih hnyouv nzueic haic, za'gengh nyei tiuv mbuo nyei maengc. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, yie nyei daux gaux nyei waac se tov orqc liemh yie dauh dauh mienh muoz-doic dongh wuov mbuo haiz jienv naaiv bun mbuo benx dauh dongh wuov maaih laengz zingh nyei hnyouv, laengz zingh nyei maengc. Fin-saeng gorx duqv porv mengh longx haic orqc, gorngv mbuo hnangv haaix nor haih benx dauh dongh wuov laengz zingh nyei mienh nor, zeiz nyei orqc, se mbuo duqv siang-ceix cuotv daaih, Ziouv Tin-Hungh bun siang-maengc mbuo daaih. Zinh ndaangc mbuo maaih gaengh sienx Ziouv Yesu, mbuo sienx zien, mbuo sienx dorngx mienh, mbuo sienx zeiv daaih nyei ga'naaiv, maaih sienx zeiv nyungc-nyungc nyei Ziouv. Ih zanc mbuo nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu, guangc nqoi mienh, guangc nqoi waaic sic, bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv maengc, loz nyei jiex benx siang-ceix daaih. Ziouv nyei en liouh jiex daaih bun taux zuiz-mienh. Zinh ndaangc mbuo leih Tin-Hungh gengh gox, ih zanc mbuo kaux Giduc Yesu, Ziouv duqv ninh faatv Tin-Hungh zaangc Diex. Yie mbuo zunv gorngv Yesu se Giduc, ninh se maanc muotc wuov dauh Ziouv, ninh zoux maanc mienh nyei Njoux Ziouv, ninh se ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Ziouv nyei hnamv ih zanc bun taux mbuo baamh mienh, maaih dungx hnyouv ngaengc goix hnyouv buangh zuiz, daaih sienx Yesu Ziouv duqv siang-maengc. liuz nyei maengc se sienx Yesu. Maiv lauh mbuo zuqc caux Ziouv yiem tin-dorngh. Yiem tin-dorngh gengh maaih baengh orn, yiem tin-dorngh gengh maaih njang-laangc, yiem tin-dorngh duqv buatc Yesu. Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor bun siang-maengc mbuo nor, mbuo haiz orqc, fin-saeng gorx gorngv, Ziouv Tin-Hungh gorngv, Ziouv Tin-Hungh tiuv mbuo nyei hnyouv, zorqv wuov orv hnyouv dapv, zorqv la'bieiv nyei hnyouv cuotv orqc. Loz la'bieiv se hnyouv ngaengc nyei wuov orqc, zorqv cuotv. Mv baac zorqv wuov hnyouv mau nyei, hnyouv suonc nyei, haih hnamv mienh, haih laengz zingh nyei mienh an jienv mbuo nyei hnyouv. Naaiv orqc nor, mienh muoz-doic, maaih hnyouv mbuo oix laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei fai? Se gorngv mbuo mangc daaux nqaang wuov jiex daaih ba'hnyangx mbuo buangh zuqc naanc zingh kouv gauh aqv. Mv baac gorngv mbuo mangc longx-longx nor, maaih ziex nyungc nyei mbuo haih laengz zingh Ziouv orqc. Nor hnangv naaiv nor, mbuo orqc, ih zanc nor bun mbuo zaah mangc gaax mbuo nyei maengc. Mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv duqv siang-maengc, mv baac mbuo za'gengh nyei maaih maengc laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei fai? Nor mbuo mangc gaax naaiv fin-saeng gorx, ninh mangc daaux nqaang liuz, ninh gorngv taux Ziouv Tin-Hungh tiuv ninh nyei maengc. Dorh ziex Tin-Hungh hnyouv za'gengh ndau, bun yie aengx maaih ziangh hoc. Hnangv nor se gorngv mbuox mbuo oc, mbuo loz-maengc mbuo mv maaih laengz zingh laengz eix nyei hnyouv. Ih hnoi siang-maengc daaih, mbuo mv daan bieqc daaih hnangv, mbuo oix maaih laengz zingh laengz eix nyei hnyouv ndaangc deix mbuo daic. Weic zuqc maaih laengz zingh laengz eix nyei hnyouv naaic jaaix haic, mbuo oix ziangh dangh norm en zingh. Yie jangx taux Tin-Hungh nyei fuqv bun yie, yie mv la'kuqv yie jiex daaih ziangh hoc. Loz-hnoi jiex daaih yie mbuo haih kouv haic. A'ndorm ndau mienh gox mienh zoux liuz daux gaux, ninh mbuo aengx zouv deix ga'naaiv daaih nyanc, bun mbuo maaih mbiauz. Haaix zanc yietv buatc mbiauz, buangv nzengc bun kuh yie jangx taux. Zinh ndaangc loz-hnoi yie jangx duqv yietc nzunc, maaih norm hnyangx nor mbuo loz-hnoi mbuo zoux ndeic. Taux mbuo siau mbiauh-hmeiv lamh deix zuoqc wuov, mbuo lamh deix siau mbiauh-hmeiv mbuo gorngv nyanc siang-hnaangx. Nyanc siang-hnaangx naaic ninh mbuo zorqv mbiauz daaih nyanc siang-hnaangx. Yie hnamv hnamv yie mbuo maaih buo buonc mienh yie mbuo mingh, yie caux yie youh diex, yie youh diex nor daaih wuom yaac mv haih njiec, hnangv ndiangx dorh nor ndortv wuom nor daaih mv haih cuotv aqv. Aengx caux guv zoux nauz mbuo i dorn diex, mv baac yie hnamv daaih ninh mbuo yaac mv haih wuom, mbuo mbong zaangc daaih yie wuov mbong guaax hnangv orqc. Hlo jiex wuom daaih yiemx zoux mueic mv duqv. Wuom yie yiemx taux seix ndiev ndortv njiec mingh daaih nqorngv ga'ndiev gu'kuotv guaax mv haih jiez sin aqv. Aengx hnamv daaih ninh mbuo domh mienh naaiv ziangh duqv ndongc naaic longx, ziangh duqv sic gaaix ndongc naaic longx, siaam sux-sux nyei, hnamv daaih taux ndiev ndoqv mbiauz ndaic camv, zorqv duqv mbiauz camv zunv maaih nyiex ih hnoi. Gan jienv mangc gaax hnoi zorqv mbiauz naaiv nyei diex, mv maaih diux daaih zorqv nyei guix in-sim nqa'haav nqanx daaih mingh gapv ngau daaih, sietv ndoqc daaih ndoh jienv luonx luonx wuov, nzaaux duqv deix nangh nzung daaih lamh deix mbu'ndoqv aqv. Yie m'zing njang nyei, yie mv maengx mangc jiex ninh bungx njiec mingh diuh hlang luonx luonx corng daaih buatc hlo gau, lomh se jaang nor, mbiauz taux daaih daaih kov mangc diuh hlang hnangv, mv mangc ninh gaeng. Mangc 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 lauh nor mingh jupc daaih ninh diuh dorh hnangv. Mbatc yietc hnoi suiv dorngx mingh zueiz gorngv deix dorngx daaih mbopv mbopv yie mbatc mv duqv dauh mbiauz. Zoux nauz mbuo i dorn diex yaac saau ga'ndoqv bieqc, saau ga'ndoqv cuotv yaac mv duqv yietc dauh, gieqv dauh yaac mv duqv, naaic mbiauz camv gorx. Mangc ndoqv daaih mbienv lingc baeqc nzengc, la'bieiv yaac yaauc gorngv kuh lom gorngv maiv dauh haih lom mbiauz, maiv dauh zorqv mbiauz. Naaiv zanc caux ninh die, ninh die maaih zungv zuqc dorn lorqc naaiv qiex jiez wuov, buatc janx-camv mangv zorqv mbiauz ziex nding ziex nding buix ninh aqv. Dorh ninh zuqc dorn mingh tiuv duqv i dauh mbiauz dorn loz i ndoqv, ninh se duqv i dauh nzuonx nyanc siang-hnaangx aqv. Guv zoux nauz mbuo i dorn diex yaac mv duqv haaix nyungc, yie mbuo i youh fun yaac mv duqv haaix nyungc. Buatc janx-camv mangv gux, wuov zanc naaiv lunx lunx, buatc janx-camv mangv gux, buix nding jiex mingh buix nding jiex daaih, daaih zorqv duqv qaa nyei qaa, deix nyungc wuov gaengv nyei gaengv, daaih daaih buangv nzengc nding. Yie mbuo yietc dauh mbiauz doic daaih gaengh nouh yaac zorqv mv duqv. Yie mbuo mangc naaic ga'sie, yie mv hiuv duqv naaic zinh ga'naaiv ndongc naaic nyei hnangv nor. Ndorm ba'nux nyanc hnaangx buatc njien mbiauz yie jangx zuqc, yie mv la'kuqv. Jiex daaih yie gorngv taux naaic se jangx taux Tin-Hungh ceix bun mbuo nyei zingh en naaic, camv haic. Ih hnoi yie mangc taux nqa'haav, yie ih hnoi yie haih laengz zingh haic Tin-Hungh hnangv lorqc. Gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei nyungc yie buatc nyei, nyungc yie duqv nyei. Buatc mbuo jiu-baang hnoi yie haih laengz zingh gorx Tin-Hungh. Maaih doic caux yie jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh oc. Camv nyungc gorngv la'gorngv mv zienx. Mbuo haih laengz zingh mv baac haih oix gauh maaih laengz zingh nyei hnyouv camv jiex, weic zuqc laengz zingh hnyouv tengx mbuo gauh duqv longx jiex, tengx mbuo maaih gauh baengh orn jiex. Dongh mbuo ziangh ih ziex hnoi nyei ziangh hoc yiem naaiv baamh gen naaic oc, mbuo haih gauh fiqv haic. Yie gorngv deix wuov yie gorngv nzengc. Yie jangx taux yie youh diex ndongc wuov kouv, feix duqv ninh taux naaiv daaih mv duqv ziangh lauh, mv baac ziangh yie buo biei hnyangx oc. Duqv zipv mbuo mbatc deix mbiauz ndongc naaiv hlo bun ninh buatc dangh, bun ninh nyanc dangh oc. Ninh yaac zong fan-ziu daaih mbiauz dorn daaih gengh nouh yaac mv duqv. Ninh ziangh hoc mienh mv maaih niaa. Naaiv zanc nyei die yaac mv maaih, gunv zoux nauz ninh duqv, mv baac ninh nyei die yaac mv duqv. Ih jangx taux nyei gux jangx taux ziex dauh nyei lorqc. Mv baac mbuo duqv siouc dangh mueiz, mbuo mv deix duqv nyei taux naaiv daaih jangx zuqc wuov zanc. Liuz mangc ih zanc gengh haih laengz zingh gorngv Tin-Hungh. Ih zanc naaiv mingh hnamv taux laengz zingh wuov norm en zingh naaic hlo haic. Laengz zingh norm hnyouv naaic kuh yiem haic. Oix mbuo laengz zingh za'gengh zien nyei laengz zingh nyei hnyouv oix mbuo duqv. Mv gunv mbuo yiem naaiv mv maaih ziex lauh, mv baac yie oix mbuo duqv dangh norm hnyouv daaih ziangh dangh kuh yiem haic. Ziouv tin-dorngh Diex, weic Ziouv ninh korv-lienh mbuo za'gengh camv haic. Naaiv zeiz nyei oc, mienh muoz-doic. Se gorngv hnoi-hnoi mbuo longx-longx nyei mangc nor, orqc, mbuo maaih camv haic nyei, mbuo maaih ziex nyungc nyei haih laengz zingh Ziouv. Mv baac se gorngv mbuo kungx ndoqv mangc mbuo ganh fai mbuo kungx ngopv fai mbuo corc maiv tiuv mbuo nyei maengc, mbuo corc maiv kangv bun Ziouv zoux orn hnyouv an, mbuo corc oix maaih la'bieiv nyei hnyouv nor, mbuo ziouc maiv haih laengz zingh Ziouv. Yie sienx gorngv mbuo ziex dauh ih zanc mbuo tiuv aqv, mbuo haih laengz zingh Ziouv Tin-Hungh aqv. Naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Jangx yie haiz gorx gorngv taux mbiaauc nyei jauv, gorngv taux Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor ceix fuqv bun ninh ih zanc orqc. Naaiv yie jangx zuqc yie ganh yaac fih hnangv nyei. Naaiv zinh ndaangc yie mbuo yietc biauv mienh maa mbuo maaih siec dauh fu'jueiv, dauh dauh fu'jueiv oix nyanc wuov gauh-soix, wuov maaih deix heuc wuov mbunh diuh fai dongh wuov benx yietc diuh nyei maiv zeiz benx hnaangx wuov orqc. Yiem Jauv-Zei Guoqv nor ninh mbuo heuc feux nor wuov orqc. Naaiv nor yie mbuo oix nyanc haic. Naaiv zinh ndaangc nduqc mbuoqc nor juangc jienv yietc biauv mienh nyanc, zouv an wuom camv nyei, an lai camv nyei zorpc jienv nyanc fungx hnaangx. Mv baac ih zanc nor yie maaih gauh camv 10 mbuoqc. Nor hnangv naaiv yie gengh nyei laengz zingh haic Ziouv. Ziouv Tin-Hungh bun nyanc, nyanc maiv hingh aqv. Orqc, mienh muoz-doic, gorngv mbuo mangc longx-longx orqc, hnamv longx-longx nor maaih ziex nyungc Ziouv za'gengh nyei ceix fuqv bun mbuo camv haic. Hnangv naaiv orqc, bun mbuo gengh nyei mangc longx liuz, mbuo ziouc maaih ziex nyungc haih laengz zingh Ziouv. Fin-saeng gorngv taux mbuo maiv haih benx dauh dongh wuov maaih hnyouv laengz zingh Ziouv cuotv liuz Ziouv Tin-Hungh siang-ceix mbuo cuotv daaih, cuotv liuz Ziouv tiuv mbuo nyei hnyouv. Naaiv aqv, mbuo sienx liuz Ziouv mbuo duqv benx siang-ceix daaih, mbuo duqv Ziouv tiuv mbuo nyei hnyouv aqv. Liuz mbuo ziouc liemh zeih haih benx dauh dongh wuov maaih laengz zingh mienh nyei hnyouv fai? Bun mbuo zaah mangc gaax orqc, gorngv ih zanc mbuo za'gengh nyei maaih laengz zingh nyei hnyouv nyei fai? Se gorngv mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih lauh aqv, mv baac mv gaengh maaih laengz zingh nyei hnyouv nor, naaiv weic haaix diuc? Naaiv orqc, bun mbuo muangx naaiv fin-saeng gorx gorngv oc. Dor-ziec Ziouv Tin-Hungh weic Ziouv ganh ceix en longx nyei fuqv taux yie nyei maengc. Tin-Hungh goux longx yie nyei maengc yietc hnoi jiex hnoi, Ziouv yaac yiem yie nyei ga'hlen. Haa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, Ziouv ceix longx nyei fuqv bun dauh dauh mienh, ei Njoux Ziouv nyei za'eix. Dor-ziec Ziouv Tin-Hungh yungz longx yie nyei maengc, ninh bun lorz buangh yie nyei hnyouv. Haaix zanc yie buatc naaiv seix zaangc yiem yie nyei ga'hlen, buatc Ziouv za'gengh hnamv yie. Haa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, Ziouv ceix longx nyei fuqv bun dauh dauh mienh, ei Njoux Ziouv nyei za'eix. Dor-ziec Ziouv Tin-Hungh weic Ziouv ganh bun Ziouv Yesu se Tin-Hungh nyei Dorn. Ziouv Yesu laengz daaih tengx yie biaux ndutv daic nyei qaqv, Ziouv duqv yietc liuz nyei maengc. Haa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, gorngv mbuox mbuo laengz zingh naaic oix zuqc maaih norm hnyouv oix nyei. Mbuo maaih hnyouv oix haaix nyungc mbuo haih duqv, mbuo mv maaih hnyouv nor mv haih duqv. Naaiv mangc gaax yie loz-hnoi wuov, hnoi nyei faam jiem gorngv se mingh cingx weiv mbuo nziaauc, buatc ninh nyei die maaih norm fangx caux jienv ninh mbuo buatc dutc dutv nyei, gengh njangv junh nyei oc, hmien naaic hnangv jangx mueiz danx daaih omx daaih nor. Wuov norm ziangh hoc naaiv ninh nyei dorn cingx ndorn ninh mangc mangc, ninh mv baac dorh leiz nyei fu'jueiv, mv baac yie laaic duqv fu'jueiv mv haih dorh leiz gorngv waac zaqc, mv baac ninh gorngv, ninh gorngv die maaih naaic junc haic, mingh tiux dangh caux jienv mbuo mingh geh รถถีบ maah. Ninh gorngv, ninh gorngv, Die aac, maaih naaic ba'laqc mv henv haic, caux yie mbuo mingh geh รถถีบ maah. Naaic yie baac hnamv mengh baeqc, mbuo i dorn-diex mv duqv borngz jiex jaax nor, hiuv duqv yie henv. Mv baac yie mengh baeqc lorqc, ninh gorngv, Die, maaih naaic se gorngv junc gorngv gamh nziex haic niaa, caux jienv mbuo cuotv deix qaqv maah. Mv baac yie mv mingh. Yie hiuv ninh gorngv nyei, mv baac yie mv mingh. Mv baac camv hnyangx deix jiex daaih aeqv, maaih hnyangx nor haih mborqv mbaan, mborqv mbaan, yie mv haih mborqv mbaan. Aeqv, ndongc naaic junc mi'aqv, mv haih mborqv mbaan naaic, yie mingh yangh jauv, maaih jauv nzueic yie yangh jauv. Aeqv, yangh deix dangh hnangv, yangh jauv yangh deix dangh liuz aeqv, 40 นาที mv baac lorqc, njiec daaih nyei zaux ndortv mi'aqv. Za'guaih bung ga'ndiev ndortv mi'aqv, nyei maa soc daic mi'aqv, yangh jauv naaic mv haih la'guaih cau aqv, la'guaih cau nor, zaux naaic hnangv heh ndaetv hlaang ndutv mingh tor ga'ndiev ndau aqv. Yie zuqc cau hlaang nyei, cau daaih hnangv wuov njaih nor, cau guaax daaih caaiv njiec hnangv, blorqv blorqv deix gan jienv lungh mingh, mv baac yie haiz nyaiv nyei. Yie nzauh aqv, yie za'heix waaic aqv. Mv gaengh gox waaic aqv. Zinh ndaangc nyei dorn cingv yie mingh, zuqc hnoi yie ganh mingh aqv. Maiv mienh baeng jauv, maiv mienh zungx qaqv, yie yaac mingh aqv, weic zuqc yie zieqv duqv yie gengh maaih ปัญหา. Se kaeqv weiv mbuo lungh hnoi mbuo yaac daux gaux nyei. Maaih ditv ndorm daux gaux naaiv, yie mbuo mingh jiex mbong geh รถถีบ, geh รถถีบ mingh taux jiex mbong mingh juangc jienv baaux deix nzung daux gaux liuz mbuo nzuonx. Yaac tiux deix yietc hnyangx nqa'haav, mangc wuov jaic nyei oc. Liemh zeih jaic nor, daaih mienh buatc, Aa, meih mv nangc longx mborqc, haaix ndau mun mborqc? Wuov dauh gorngv naaic ninh longx nyei lorqc, ninh mv haaix ndau mun lorqc. Yie haiz henv gorx jiex zorng naaic tiux yaac buatc mienh benx hmien benx mueic, yie caux kuh jatv nyei oc. Zoux bun ganh nyungc nyei. Nqa'haav tiux, caux jienv juv tiux, deix jienv juv mingh tiux. Yaac fuqv gorngv da'lov naaic henv gorx niaa, tiux gorx juv zungv njiec baav baav bueix yie ndau daaih mbietc hlaaix daaih ndaauv gorx, ninh caux zeiz tiux duqv yie juv tiux mv duqv. Mbuo hnangv nor naaic mbuo oix zuqc bieqc hnyouv gorngv mbuo oix zuqc tiuv, mbuo maaih norm hnyouv nor oix cingx daaih haih duqv. Hnangv yie nor, yie jiez gorn, yie ganh oix zungv oix laaix jiez gorn hiuv duqv bun baengc aqv, cingx daaih zoux cingx duqv. Aeqv, jiex gorngv maaih norm hnyouv oix laengz zingh, oix duqv norm hnyouv laengz zingh laengz eix hnyouv zuqc, oix zuqc maaih norm hnyouv oix nyei. Maaih norm hnyouv oix nyei oix zuqc zoux, liuz mbuo cingx daaih haih duqv tiuv. Mv norm laengz zingh laengz eix hnyouv haih daaih taux, se gorngv mbuo mv maaih hnyouv hanc, mv maaih hnyouv oix, mv maaih hnyouv mueic jieqv, jangx taux norm dorngx laengz zingh naaic. Jangx taux Ziouv Yesu laac, maaih 10 dauh butv gomh huv nyei mienh daaih lorz ninh tengx zorc. Ninh gorngv mi'aqv, meih mbuo mingh buangh sai mienh, yaac sai mienh heuc mbuo zoux haaix nyungc zuqc ei jienv Mose nyei leiz zoux. Aengx cuotv jauv mingh hnangv gomh huv baengc longx mi'aqv. 10 dauh maaih nduqc nduqc dauh hnangv tiux da'nqaang daaih mv mingh aqv. Jangx zuqc zorc ninh wuov dauh gauh jienv jiex, da'nqaang njiec puoqv njiec ndau laengz zingh Ziouv Yesu weic zorc ninh. Lugaa Sou 17 zaang 11, 9 yiemc wuov oc. Hnangv nor naaic, jiu-baang mienh camv nyei. Naaic se biux mengh taux sienx Tin-Hungh mienh lorqc, yietc zungv duqv zipv Tin-Hungh fuqv nyei mienh, mv baac maaih zoqc nyei laengz zingh. Naaiv maaih nduqc dauh hnangv gaux mbuo maaih jiu-baang ndongc naaiv camv oix mbuo yietc zungv haih. Yaac mv daan mbuo ganh mbuoqc naaiv deix haih hnangv. Oix mbuo yietc zungv yiem mbuo jiu-baang daan nyei dauh dauh domh mienh fu'jueiv haih maaih norm laengz zingh nyei hnyouv. Laengz zingh buangh nzengc yie nyei hnyouv, laengz zingh cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, gengh nyei laengz zingh naaiv fin-saeng gorx camv haic orqc. Maaih deix mbuo buatc nor mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih lauh aqv, se mv dungx mangc ganh dauh, mangc gaax mbuo ganh orqc. Sienx daaih lauh ziex ziepc hnyangx aqv, mbuo corc mv gaengh hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei waac longx. Naaiv se weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo mv maaih hnyouv oix hiuv duqv orqc. Sienx Ziouv Tin-Hungh daaih lauh aqv, corc huopv diuv, maiv daan gorngv mingh caux mienh muoz-doic huopv hnangv, mv baac aengx yuoqc jienv mienh muoz-doic, heuc mienh muoz-doic daaih huopv, se orqc maiv tiuv maiv goiv yienc haaix nyungc. Naaiv se weic haaix diuc? Naaiv fin-saeng porv mengh bun mbuo buatc mengh haic nyei. Naaiv orqc se za'gengh nyei zien haic. Mbuo oix zuqc maaih hnyouv oix. Maaih i nyungc oix. Da'yietv se oix guangc. Da'nyeic se oix maaih. Se gorngv mbuo oix maaih wuov laengz zingh nyei hnyouv fai mbuo oix maaih maengc tiuv, oix maaih maengc zuangv Ziouv Yesu camv faaux, oix maaih maengc haih zoux eix Ziouv nyei waac nor, mbuo oix zuqc guangc loz-maengc. Nor mienh muoz-doic, maaih ziex nzunc mbuo mv haih maaih siang-maengc fai mbuo maiv haih maaih daux gaux nyei maengc fai maiv haih maaih hnyouv hnamv mienh nyei hnyouv, weic zuqc mbuo maiv oix guangc mbuo nyei loz-maengc. Ziouv Tin-Hungh maiv aapv mbuo orqc, gorngv mbuo oix sienx Ziouv fai maiv sienx, maaih deix dingc hnyouv sienx Ziouv daaih duqv njoux. Liuz Ziouv Tin-Hungh yaac maiv aapv mbuo gorngv oix mbuo hnamv Ziouv Tin-Hungh camv faaux fai Ziouv yaac mv aapv mbuo. Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv nor, Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo hlo faaux, orqc, maaih sienx fim camv faaux, hnamv Ziouv camv faaux, oix hiuv duqv Ziouv camv faaux, liuz haih fu-sux Ziouv camv faaux, se haih fu-sux ganh dauh. Naaiv se benx wuov Ziouv Tin-Hungh nyei eix, Ziouv oix nyei, mv baac Ziouv maiv aapv mbuo. Nor mienh muoz-doic, se gorngv mbuo za'gengh nyei hnamv Ziouv nor, mbuo ziouc gengh nyei oix maaih hnyouv guangc mbuo nyei loz-maengc, za'gengh nyei oix bun Ziouv tiuv mbuo nyei maengc. Tiuv mbuo nyei maengc, mbuo muangx Ziouv, mbuo za'gengh nyei maaih njien-youh. Ziex dauh dongh wuov sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh orqc, sienx daaih lauh aqv, mv baac zanc-zanc mienh mienv nyei, maiv maaih njien-youh, ngopv jienv yiem. Se weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo maiv maaih hnyouv oix guangc loz-maengc, maiv maaih hnyouv oix maaih siang-maengc, maiv maaih hnyouv oix maaih laengz zingh nyei hnyouv. Naaiv se tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo maaih hnyouv oix guangc nqoi loz nyei orqc, yaac maaih hnyouv oix duqv siang nyei. Naaiv nor hnangv fin-saeng gorngv orqc, mbuo maaih hnyouv, laengz zingh nyei hnyouv nor, mbuo ziouc zoux cuotv daaih. Se zoux cuotv daaih hnangv haaix nor? Zuqc yangh Ziouv Tin-Hungh nyei njang-laangc, lungh ndiev liuz mengh Ziouv Tin-Hungh nyei buoz-dauh. Zengc nyungc-nyungc daaih nyei Ziouv, puix duqv zeiz nyei mienh zaangc. Zaangc Ziouv se longx hnyouv ei zien leiz zaangc. Ziouv nyei waac bun sienx nyei mienh maaih njien-youh. Ziouv gengh cing-nzengc, maaih lingc maaih qaqv nyei Ziouv. Mienh taaih Ziouv se longx haic, taaih taux maanc gouv maanc doic. Ziouv nyei leiz diuc-diuc zien yaac baengh fim. Ceng Ziouv Tin-Hungh, dongh zeiz nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Ninh ziepc zuoqv nyei hnamv mienh, ninh hnamv lungh ndiev nyei mienh. Ninh nyei hnamv biux mengh yiem Ziouv Yesu, dongh jiex ceng Ziouv. Taaih yiem hlang jiex wuov dauh Ziouv. Oix zuqc baaux diuh siang-nzung ceng ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Zeiz nyungc-nyungc nyei Ziouv puix duqv mienh ceng yaac zipv buoqc zaangc. Lungh ndiev mienh oix zuqc njien-youh nyei ceng Ziouv, oix zuqc a'hneiv nyei fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Oix zuqc hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh ninh zeiz mbuo daaih, yaac bun mbuo maaih qiex taux maaih maengc zien. Ceng Ziouv nyei mengh, yie nyei hnyouv gengh oix ceng Ziouv. Baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv, Tin-Hungh gengh orn-lorqc haic. Buangh Ziouv nyei ceng Ziouv, nyungc-nyungc nyei Ziouv, oix zuqc ceng Ziouv. Ceng Ziouv zoux nyei mbuoqc horngh sic, ceng daaih nyei mienh zieqv duqv zeiz nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Yietc zungv maaih qiex nyei mienh oix zuqc ceng, ceng Ziouv Tin-Hungh. Za'gengh nor mbuo i hmuangv naaic zungv meih horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic yie, yie horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic meih. Yaac za'gengh laengz zingh nor mbuo zungv oix zoux nyungc-nyungc longx hnyouv mbuo nyei auv-nqox doic. Mbuo laengz zingh mbuo fu'jueiv mbuo yaac zoux longx hnyouv ninh mbuo. Mbuo domh mienh mbuo yaac zoux longx hnyouv ninh mbuo. Aengx mbuo nyei Ziouv Yesu mbuo yaac oix zoux longx hnyouv ninh. Maaih hnyouv mbuo haih longx hnyouv mbuo nyei Ziouv Yesu muangx waac orqc. Ging-Sou gorngv se zien haic nyei orqc, mienh muoz-doic. Maiv daan gorngv mbuo haih gorngv yie se maaih hnyouv laengz zingh nyei naaiv orqc, haaix dauh yaac haih gorngv duqv zoux cuotv daaih nyei. Naaiv se zien nyei a'hneiv aqv. Hnangv a'jang fin-saeng gorx gorngv nor, mbuo horpc zuqc laengz zingh mbuo nyei auv, laengz zingh mbuo nyei nqox, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh gorngv, Ziouv aac, yie laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic yie nyei auv. Mbuo hnangv nor gorngv jiex nyei fai? Se gorngv mbuo maiv gorngv jiex nor, mbuo oix zuqc jiez gorn gorngv aqv. Weic haaix diuc mbuo auv nqox hemx jaax, yie nqemh meih, meih nqemh yie, orqc, nzaeng jaax mborqv jaax, weic haaix diuc? Weic zuqc maiv duqv jangx taux gorngv Ziouv Tin-Hungh nyei en, orqc, Ziouv Tin-Hungh bun auv yie fai Ziouv Tin-Hungh bun nqox yie. Naaiv orqc, yie ganh zinh ndaangc yie maiv duqv hnamv taux mv deix jauv, maiv duqv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic yie nyei m'jangc dorn nor, yie haiz nyei m'jangc dorn gorngv orqc, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic naaiv dauh auv benx dauh mienh faix nyei, Ziouv Tin-Hungh bun yie, yie a'hneiv haic. Naaiv aqv, haiz ninh hnangv nor daux gaux. Liuz ih zanc yie bueix njiec, yie bueix njormh, yie gorngv, Ziouv aac, laengz zingh Ziouv. Ziouv bun Ziouv Yesu benx yie nyei Njoux Ziouv. Liuz laengz zingh naaiv dauh m'jangc dorn Ziouv Tin-Hungh bun yie benx yie nqox, benx nyei doic tengx yie. Naaiv aqv nor, hnangv naaiv nor mbuo haih jiez gorn laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic naaiv. Liuz hnangv nor nor, mbuo ziouc jiez gorn maiv zoux haaix nyungc dongh wuov bun ninh mbuo mun hnyouv, maiv gorngv waac doqc bun ninh mbuo, maiv ngopv maiv hemx ninh mbuo aqv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo jiex naaiv mingh bun mbuo laengz zingh mbuo nyei auv, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei jiu-baang, mbuo nyei fin-saeng, nyungc-nyungc orqc, hnoi-hnoi nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Naaiv orqc, mienh muoz-doic baengh orn nyei yiem, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo aengx buangh jiex oc. Tin-Hungh mbuox mbuo laanh zuqc hnamv laanh, laanh zuqc ceix laanh yaac korv-lienh laanh, laanh fu-sux laanh yaac zoux hnyouv zingh, laanh zuqc taaih laanh guangc laanh nyei zuiz. Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou gorngv hnangv, zuqc zoux hnyouv ndaauv, zuqc zoux hnyouv longx, maiv dungx mueiz jiex zoux mauv ceng-hlo. Oix zuqc ziex leiz maaih jiex jiex siec. Hnamv mienh oix zuqc a'hneiv zien leiz, hnamv maaih a'hneiv zoux waaic nyei sic. Hnamv biux mengh yiem gorngv caux zoux nyei, maaih Ziouv nyei hnamv yietc liuz maaih yiem. Duqv nzengc lungh ndiev ndortv ganh hmuangx doic, gengh maiv lamh longc yaac maiv zic zingh. Ei Ziouv ceix jaax yaac ceix hmuangx doic, bun Singx Lingh dorh ei Ziouv Yesu. Hnamv mienh oix zuqc a'hneiv zien leiz, hnamv maaih a'hneiv zoux waaic nyei sic. Hnamv biux mengh yiem gorngv caux zoux nyei, maaih Ziouv nyei hnamv yietc liuz maaih yiem. Bun Ziouv nyei waac haih liepc wuonh jaax, nqox zuqc hnamv auv, auv zuqc taaih nqox, zoux sic bun cing jaax nyei jaax-zinh, ziepc zuoqv bun Ziouv, ziepc zuoqv bun dorn.